Дом здравя у Новим Садзе обезпечел достаточне число вакцинох, а здравствени роботнїки совитую же би ше вакциновали особи котри маю вецей як 65 роки, особи котри хори на шерцо, диябетичаре, ХИВ позитивни особи, здравствени и шалтерски роботнїки. У одношеню на прешли тидзень, того тижня звекшане число пациєнтох котри ше явяю пре високу температуру и слабосц, наглашела Миряна Колунджич, началнїца служби опщей медицини Дома здравя Нови Сад. Mi očekujemo u narednom periodu da će nam se javljati veći broj Обчекуєме же ше у наиходзацим периоду будзе явяц вше векше число хорих старших од 65 рокох, окреме пациєнти хтори нє вакциновани. Порихтани зме прилапиц шицких пациєнтох котрим потребни препатрунок. Вирус ґрипи ма кратко инкубацийни час од 1 по 5 днї, найчастейше тирва 3 днї. Вирус у найвекшим случаю преходзи без компликацийох, а кед ше и зявя компликациї, як запалєнє плюцох або синусох, вец треба же би ше пациєнти явели вибраному дохторови. Велї гражданє нам у анкети гварели же ше нє вакциную прето же нє маю довирия до вакцинох, або прето же уж маю даяку терапию пре хороти. Иншак, ґрипа прешлого року у Сербиї однєсла 15 животи, а 2017. пре компликациї виволани зоз вирусом ґрипи умарли 26 особи.